Mr. Secretary, thank you very much for this opportunity. Señor Presidente, señor... Members of the Congress, I've had the chance to study glaciers all around the world. He tenido la oportunidad de estudiar los glaciares del Ártico y de But todo el mundo. today no glaciers matter most than the mountain glaciers, especially glaciers we find here in the tropics. Pero no hay glaciares más importantes como los glaciares tropicales como se encuentran en Colombia. And this is why I'm here. Y por eso estoy aquí. Colombia is blessed with an incredible variety of climates. Colombia está bendecida por una variedad increíble de climas y ecosistemas. The biodiversity of the country is exceptional. La biodiversidad del país es excepcional. And what might be surprising for many of you, that que Colombia has glaciers. Y lo que puede ser incluso sorpresivo para muchos de ustedes es que en Colombia todavía existen glaciares. I'm not talking about the snow peaks. I'm talking about real hard ice that has been up in the mountain for a very, very long time. Y no estoy hablando de picos nevados, estoy hablando de glaciares reales donde su nieve ha estado perpetua por muchísimos, muchísimos años. These glaciers, they form through snowfall. Year after year after year, the snow accumulates, becomes compacted and becomes hard ice. Estos glaciares existen gracias a las capas de hielo que se van formando año tras año y se acumulan en reservas de agua en las partes más altas de nuestras montañas. For the past 2 weeks, I've had the chance to be working with Dr. Jorge Luis Ceballos from IDEAM. Las últimas 2 semanas que he estado en Colombia he tenido la oportunidad de trabajar de la mano de Jorge Ceballos del IDEAM. And also with the project Cumbres Blancas to help raise awareness about the tropical glaciers of Colombia and help monitoring these glaciers as closely as possible. Y con el proyecto Cumbres Blancas para darle visibilidad a los glaciares tropicales y generar conciencia sobre el derretimiento y su estado en nuestro país. Do you know how many glaciers are left here in Colombia? ¿Saben cuántos glaciares todavía nos quedan en Colombia? Because 8 of your glaciers have already disappeared. Porque 8 de sus glaciares ya desaparecieron. There are only 6 glaciers left in Colombia. Solo nos quedan 6 glaciares en nuestro país. 92% of the ice of the country has disappeared since the 1850s. 92% de la nieve y de la masa glaciar en Colombia desapareció desde 1850. And the speed at which these glaciers are disappearing is increasing year after year after year. Y la rapidez con que gota a gota desaparecen aumenta radicalmente cada año. So for the 6 glaciers that are left here in Colombia, Así que para esos 6 glaciares que aún nos quedan, it is only a question of time. solamente es una cuestión de tiempo. These glaciers are of course being affected by climate change. Claramente están sufriendo el efecto del cambio climático. But let's describe it the right way. These glaciers are being affected by our actions. Y no nos digamos mentiras, están desapareciendo por nuestras acciones. The more fossil fuels we burn, the more forests we cut. Entre más bosques sigamos deforestando y más combustiones fósiles sigamos generando, the more we pollute our air or water, the faster these glaciers are disappearing. entre más sigamos contaminando nuestro aire, más rápido desaparecerán. So why should we care? Why should you care about these glaciers? ¿Y por qué nos debería importar? Porque a ustedes, congresistas, les debería importar que se derritan y desaparezcan nuestros glaciares. Because the future of these glaciers depend on us, Porque el futuro de estos glaciares depende de nosotros, but also our future depends on these glaciers. pero sobre todo nuestro futuro depende de estos glaciares. 70% of the fresh water in the world comes from glaciers and snow. 70% del agua fresca del planeta viene de los glaciares. These glaciers are extraordinary water reservoirs that help supporting exceptional ecosystems such as páramos here in Colombia. Son reservas naturales de agua que hacen que ecosistemas tan importantes como el páramo existan en nuestro país.
Without water, there is no life. Sin agua no hay vida. Without the glaciers, there is no water. Sin glaciares no hay agua. Especially during dry season, droughts, heat waves, this is when the glaciers play a very important role. Especialmente en temporadas de sequía, es aquí cuando los glaciares juegan un papel fundamental. So what are the solutions? ¿Y cuáles son las soluciones? ¿Qué podemos hacer? It is crucial that we keep monitoring these glaciers and all of them. Es crucial que sigamos monitoreando todos de ellos. Actualmente en nuestro país, de los 6, solo monitoreamos 2. Monitoring 2 glaciers is not enough. They all have different behaviors and they will affect us differently. Monitorear 2 de ellos no es suficiente. Todos tienen comportamientos y patrones diferentes y se comportan de manera diferente. There are no simple ways to preserve these glaciers for as long as possible, but one of them is to diverge away from burning fossil fuels as quickly as possible. Y no hay maneras fáciles de protegerlos y no hay buenas noticias cuando se trata de la desaparición de los glaciares, pero si hay algo que podemos hacer es cambiar inmediatamente el uso de combustibles fósiles. Education is key. Everyone in Colombia should know about these glaciers and why they're so important. Y la educación es clave. Todo el mundo en nuestro país debería conocer la existencia de los glaciares. So I'm leaving your beautiful country tomorrow. Así que mañana me voy de su increíble país. But I hope that this is not the first and last time you will hear about the tropical glaciers of Colombia. Pero espero que no sea ni la primera ni la última vez que escuchen sobre los glaciares tropicales en Colombia. I hope that starting today, you will continue working with the project Cumbres Blancas, because these glaciers cannot wait. Espero que desde el día de hoy empiecen a trabajar de la mano del proyecto Cumbres Blancas, porque nuestros glaciares no tienen tiempo que perder. Thank you very much. Muchas gracias.